Hercules! Ket ita, isagot mi kada kayo ti paggibusan ti serye tayo ita alawas, Ana Paul Juan, Sindikato, dito'y drama tayo, Hercules! Sa dino da iti lugar, imposible da ito'y. Big Boss. Sino ka? Kilata nagparang. Apay nga mamunak. Agnaud ka dito'y lubong ni. Kat agrigat ka dito'y. Tapno agnakam ka. Aniya? Anya da iti lugar? Jakpat yan da ito'y. No di ka pa'y lagbalbaliw. Agnaud ka dito'y aging gatong palbiag mo. Saan? Jak kayat dito'y. Isublid ang itinaggapak ang lugar. Lakamam dito'y tibunga ti kinadakas mo. Ha? No ijay lubong nyo. Kat narigat ti agyan iti pagbalodan. Ad-ad dapay dito'y anarigat. Nga oray saan ka anakakulong. Aniya? Big Boss, ikarom dito'y tinagbasulam. Makitam dayjay abantay? Ha? Mula am dayjay iti kay kayo. Di kag sarday nga agmula iti kayo. Aniya? Amin abantay dito inkantasya. Mula am iti nagduduma akay kayo. Saan? Jak kayat? Nukasta, agtalinaad kalatan dita nagtakdiram kat di ka makakuti. Nga oray kayat mo akudkudan tinagatal mo. Ngam di ka makakuti. O anya, agpili ka. Agtungpal ka itibilin ko. Wano agtakder kalatan dita kat di ka makakuti. Makakuti? Anya tinaramid mo kanyak? Sino ka ngamin? Sige, panawan kan, Big Boss. Saan? Di nagpalawan. Sige, umanugot akon. Agmula kiti kayo. Agtungpal akon. Makabanog. Sa dino da ito alubong. Tabang yawan makita ka tao dito eh. Anya day jay? Ha? Basit ang babae nagtagipayak. Nagdiso iti sangay ti asidag ko. Big Boss? Ha? Mamunak? Big Boss kunamat kanyak? Big Boss? Amukan. Amuk pa'y adakas ka. Tamay saka akamang ti sindikato. Ha? Naggapuak ijay lubong yo. Kat nagado ti rupat kwartay jay. At tapay padam abak nang. Ngam, dakas mat ti pagtatawudan ti kwartana. Anya? Alan, Big Boss, ituloy mo ti agmula. Siyak ti mangbantay kan ka. Iti ka nito nga ginanaka. Ipulong ka iti Big Boss mi ditoy. Ada Big Boss yun ito'y? Adda ni Tigre. No agsadot-sadot ka. Alon unan na ka. Aniya? Sige, satnipan. Agdigos ka laang dita. Agbabad ka dita danom. Tapno malamiisan ti bagim. Hercules. Ha? Inkantada diwan? Itay ka kadipay dita malikudak? Juan, Ay, inkantada diwan. Kumusta ni Big Boss ije inkanta siya? sige. Kitaam no anya ti aramiden na. Oh,
Anya ba tatikas to'y abiyag ko nito'y. Agasam gay, dita may sa bantay amula kiti kayo. Sala dita, amin na bantay, iti na ito'y alugar, kat mula kiti kayo. Nagrigat ba't tatikas to'y asasaad. Agsangsangit ni Big Boss? Nakaigam iti pala. Kanaan niya dyan imbaklay na anak kasakaw? Inkantada diwan? Bukbukal, ama pan na imula ije bantay. Ah, kasta gayam? Agmula gayam iti kayaw. Uwan, Hercules. Kasta ti aramidan na, aging ga amamulaan na ti amin abantay, ije inkanta siya. Nalagan na day taadusa na? Inkantada diwan. Ngam dita, marikna na ti rigat. Kat malagip na ti dakas nga aramid na. Sapay kuma, tama amiris na dayta. Inkantada diwan. No saan na ama amiris? Saan la aday ti ipaaramid ko kankwana? Narigrigat tupay. Hercules, ituloy mo ti tumulong iti agkasapulan kadag iti tulong. Kan tumulong ka, amang paksyat iti dakas. Wen, inkantada diwan. Aramidok dayta. Imbagta si marungkar ka, Hercules. Ururayan na ka ni Christine. Kasta ka day, madam? Ipakita na kanukan ka dagiti drawing na. Madam? O sige, umay ka. Kuyugan ka iti ayan na. Sige, madam. Manong Hercules, kita am ti drawing ko, oh. Nagpintas. Ay, wun nga agpaiso, Christine. Nalaing ka nga agdrawing. Nagpintas day ta babae nga in drawing mo. Ha? Kita agman ana imbag ti drawing mo a babae, Christine? Kita manong. Kampay idi. May nga inkantada day ta a babae. Ha? Ni inkantada diwan? Kan, nagpintas ti lugar nga ayan na. Tanaga do asabong iti aglikmot na. Un nga agpaiso. Nagado ti drawing mo asabong a nagduduma ti Maris na. Naglaing kan? Agyaman na, manong. Christine? Apay akas to'y tinapanunot mo nga in drawing? Nakitak namin iti tagainap ko day ta babae, manong. Adda korona na anak pintas. Sakit, nagpintas pa iti kawas na. Kat nagduduma asabsabong ti adda iti aglawlaw na. Oh, di may nga inkantada. Naglaing kan? Tanay drawing mo ahusto ti rupa ni inkantada diwan? Inkantada diwan? Ha? Kwa? Wen. Naitagtagainap kumat ngamin day ta nga inkantada. Naanos day ta. Managtulong. Kan kagura na ti dakas nga aramid. Ay! Kaya't naasawan. Agpadata iti na itagtagainap, manong Hercules. Wen, Christine. Kat timinsahe na kan ka. Agsingsingpat ka. Agadal ka anaimbag. Kat inton addaan kanto iti kabaalan iti biyag. Di mo liwliwayan ti tumulong iti agkasapulan iti tulong mo. Wen, manong, laglagi pakday ta. Agyaman akmanen ta si marungkar ka, Hercules. Wen, madam. Inyig ko la jay presko anateng.
Pangramanan nyo kano itimulan ni apong ko. Idanon mo ti panagyaman ko kenkwana. Ay kanwan kayam, di mo liplipatan ti inlasin ko ayawid mo, ah? Ha? Kayat ko amaramanan ni apong mo ti luto kasalad. Awan pagdanagan na, tasaan nasamit. Ngamin, natural a pagpasamit ti inaramat ko. Ngam, naimaslat ta. Agyamanak, Madam Dolor. Inton maminsan nga umay ka, isurot mo to ni apong mo, tapno makapaginistorya kami. Uwan, Madam. Kunak lakit din no nalipatan na ko ni Hercules. Kumusta kan? Nasaya at lata. Sika, kumusta kan, busing? Nasaya at latamat. Kan, di na ko naawagan iti busing. Mario ko namlatan kanya. Sige. Mario nga ron tiyawag ko kan ka. Ayun gayam. Kumusta ngayon ni Big Boss? Addan iti adayo a lugar. Kat madusdo sa ijay. Ay, amom ka di Hercules. Kasladyak mamati anak karwar kami ijay hideout. Timurad kami amin, idi adda ka. Mario? Pinangtaan na kami idi ni Big Boss. Nga sino man apumanaw iti grupo, kat patayon da. Iraman da pa'y ti pamilya mi. Isu nagbutang kami amin. Isu apulos nga awan ti asino man asimyasi iti grupo. Ala, saan na bale? Tanawaya-wayaan kayo itan. Naragsak kayo itan, Mario. Wen, Hercules. Naragsak kami amin anakarwar iti hideout. Hercules, apok. Kumusta nga ta ni Big Boss iya Encantasia? Agmulmula iti kayo, apong. Nasaya day tang raramiden na. Uwan apong, awan sa baling aramiden na, no diti agmula iti kayo. Marigna na nga ruden at irigat ti trabaho. Ta saan laday ta manglaklak at muna. Uwan apong. Hercules, apok. Makita na nga ta iya Encantasia ni Tuwataw? Mabalin akasta, apong. Ay, makaturturog ako na, Pok. Sige, apong. Maturog tan. Ay. Makaturturog akmetan. Ay, bumangon ka ditan. Ay. Tigre! Sige, tumakdar ka ditan. Tagmula ka manon. Makabagsao at tigre. Ang gunay kan. Sa hanak pa alagaan. Mabisin akon. Manglangan ka ita amangan. Ah, Inton aldaw ton tipanangan mo. Alan, agunay kan. Tanusan. Kagatek tagong mo. Kat awan ton pagangsam. Wano saan. Ikatak tamay sa lapayag mo. Wan, sige, agmula kon. Nabandog ako na. Kan talaga mabisin ako na. Pangalak ng ita ni ti kadek. Awan mo't bunga ti kayo ang makita ko nito eh. Nimfa? Karupangat ka, Big Boss? Mabisinak nga, Min.
pangalaak nga ita ni ti kanek. Dagitaman ni. Ha? Manglukluko ka kadi, nimfa. Bulbulong dagita isurusurom kanyak. Padasam ngamin manan Sige. Mangpursing ka iti may sabon ng taramanam. Sige malangan. Sige. Kanamon, Big Boss. Nagalsam! Anya day tabulong. Nagalsam ba't? Tito'y lubong mi. Ti awag mi. Iti dayta abulong. Ha? Kat bisul ak. Wano saan? Payong pong. Nagalsam. Anya ka diti daduma mabalin ko akanan. Nimfa, mawawak pa yan. Taman, ti inumam ko. Ha? Ayan na dita. Dayta sinan picture amula. Mangala ka dita. Iti saan pa'y analukatan. Kat inumam. Sige man. Sige. Inumamon, Big Boss. Danom ti karkada. Sige. Ah. Mangala ka pa'y iti inumam. Aha. Agingga. Ama up tiwaw mo. Aha. Anya tinapasabak. Huh. Di makalan dagitin mulak abok-bukal. Sakit. Nagbunga daminan. Wow! Nagmayatan. Hado ti bunga da. Big Boss, nagbungan dagitiin mo lam. Ngam di na kayat asawan nga agsardengkan nga agmula. Ituloy mo ti agmula. Aging gaama mula ti amin abantay. Dito inkanta siya. Well, inkantada diwan. Nagmayatirik na ka nakakita, iti agbungbunga na kay kayo ngay mulak. Inkantada diwan, mabalin ka diti mangan ka dagiti bunga dagiti kayo. Wan, ngam sagay sala ang timabalin mo akanan. Maysa iti agsapa, maysa iti aldaw, kan maysa iti rabi. Wan, inkantada diwan. Sige, inkantada diwan. Mula ak amin na bantayo. Ayos lang kanyak. Apay, anak katugaw kamatlatan, Big Boss. Ngamin, tigre. Nagado dagiti bunga ti kay kayo ditoy. Dagiti bunga ti mula ka kayo. Sakit, nagimas pa iti bunga da. Amom, tigre, no ijay la ko malubong mi daytoy. Iparaman ko dagita bunga kadagiti ubing. Os, agpaiso. Uwan, adu ti sana makaraman yo ubing kadagiti kakasta bunga ti kay kayo. Dagiti la makabael agumatang ti makaraman. Anya ti kayat asawan daytang ay bagbagam. Marignak ti asi kadagiti ubing iti tunggal hideout ko. Aduda, ngam no makasubli ako maijay lubong mi. Tulunga kamin ida. Ngata. Wen, tigre, pudno ti magbagak. Makariknak iti asi kadagiti ubing apagkukwartaak. Kitaam da ito'y drawing ni Christine Hercules. Kasla saan a drawing ti ubing? Ha? May saala kay nga agmulmula ijay bantay? Wen nga rod. Ay, bilibakan kwa na, taamo na nga i-drawing da ita.
Kitaan ta iti sumaruno a page. Adda ita. Wow! Ha? Ni, nagbubungan dagiti imula ti lakay. Wan nga rod. Ni Big Boss day talakay. Ket kasta tinapasamak ijay inkantasya. Nagbunga aminon nga inmula ni Big Boss. Oh, napauli magkamat, Hercules. Kitkita laan na imbag ti drawing, madam. Ngamen, naglaing ni Christine anang i-drawing iti dayta. Tararantantan, tararantantantan, tararantan. Nimfa, ay, adda kagayam dita. Nakaragkaragsak ka nga agmulmula. Ay katuwan tamok nga agbungan tumanen dagito imulak. Sayang, maramanan kumadag iti ubing iti lubong mi dagita bunga ti muna kakayo. Nagado. Okay. Imagakaning kantada diwan. Taiparaman na kadagiti ubing. Talaga? Ay na, maragsakan dalaki di. Ngamin naimas na kita prutas. Iwaras mo dagita a prutas iji orphanage, Hercules. Tapno maramananda. Nagaduda kita, inkantada diwan. Naggapuan na. Dagita ti bunga dagiti inmula ni Big Boss iji inkantasya. Nukasta. Pudnaw dagiti indrawing ni Christine. Wan. Amin ang may tagtagainap na. I-drawing na. Kat amin day jay a drawing na. Agbalinto a libro. Apagadalan dagiti pada na nga ubing. Inkantada diwan. Nagbalbaliwan ni Big Boss. Ngam saan pa'y amabalin aparwarak iji inkantasya. Dumtang tulatta ti umno at tiyempo. Titan gagayem, tinaggibusan, ti makalawas a serye tayo, Anapauluan! Sindikato! Dito'y drama tayo! Hercules! Nagparangan dagiti papagayam yo iti radyo kanin tablado akas kada. Teresa Calay, Mary Jane Castro, Emily Calica, Bergie Paclay, Joper Anas Basit, kanto'y pagayam yo, Isagani Yalong Bolyeser, insurat kaniti direksyon ni Bergie Paclay, musika kan computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 kenda ito'y nga istasyon Hercules! Agyaman kami itingkay panang trabay.